birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mea kardom nang pazurik long tang tepini adab birta juitha Anjo se All India Karbi Student Union asong jakong chapang tangjia phanpura Peace Unity and Development at PNPN Formation of Diffu Regional Committee ke senga birta kat news sa hemalong birta nangle Lason si prejiklo ni phai kre si volunteer ni adapor phai kre sia porpen Diffutar lang so sing merging holalong All India Karbi Student Union asong maipu Starson tiso lapenchun bang mensing teron pen mache bahempu ponsi Diffu Regional Committee kachari ponjia pan mai purang senarong pi chunbang sar dilibe lapen kadokawe bang koira poso se tumphan arpu pek pon si Diffu Regional Committee sengpon lo mai long aluyeman pen KCS 3 PMI pen Literature Secretary Daniel B Hills Tribal League Chairman Sai Singrong Pi KCS Nilipawara mai mai pu sujit timungutum jitong dun si mesen pen aksu Diffu Regional Committee ke seng mesen pen pachun pon Long live, long live, long live. Student unity, long live, long live, long live. Student unity, long live, long live, long live. People serve, long live, long live, long live. People serve, long live, long live. Tum ladak sing mirjeng hole tara lang so long sini tum formation of the regional committee pojai mek deng poniglo pini labang so jai mega long RD do jonangji pukama tha pe nile tum central committee pen sir Sai Singrong Pi HTL a chairman aphan sini tum alhi man peng alhi sar po chapon lo lapen ke nilip along KCS amai phu sir sujit timung aphan sta mini tum pina bang so jai meglong chop hapon eglo lapen ke pini lada KCS central committee pen sa tame be sanghon na chitong doniglo alang litum penitum phan jumisen alam nang than kang lo ilitum song along ki claim nang ji ki dam nang ji ilitum ki do ki thak nang ji pen chenglok la pen non e prang along ko pc claim nang ji alam as me bidi surita na pite kang lo pen nilitum pini body formation bang Diffu Regional Committee ke senglong pa milo chunlong pa milo nilitum penang analam chingki chethan chi mumsi ladala Diffu Regional Committee amai phuke rangsinarong pi phansini tum pekpon lo lapen chun bang ke sarduli be aphansini tum pipon lo lapen pang inkora priya bang phu aphani tum la office bearers long thapon lo la se pini bang ke la Diffu Regional Committee bang pini pen ke do thepo lake ningkan hinia pharma pining 2025 to 2027 an ke alang tum se dopo lapen alang le tumban kipi geographical location na sono dolo dak la Diffu lumbajong pen ha bokulia an alang dum hasi kelang ponji phane tum adim pipono la sila an ang kang lombang ke alang le tum mensi pine awareness program punon ko pine activities alang dum ke deng ponji an alang dum hasi tum pek ponlo la solong ke ni tum central committee pen kai ke ta arjang alang dum si arjab dun thipo la pen tum alang le tum pen kai ke ta claim rapet ni phai la so la pre cheklo ni phai trainer cap arni bangke ni lip along si ni tum branch ke sengnam ji phansi ni tum chisik pon lo hada ka tum penta la bang so sai pichun long pa minang ji pu kama tha pane tum chukidam tang a cheklo ni tum humri dam lo la pen penangan risui jang nom pen tum chitong lo la si la so ni si ni tum chingki ji than pon lo non ni phai trainer cap bangke ni tum ni le branch seng pon po la pen la delo liputan re non la so cheklo ki jut ni phai thom ke rai si bak ke ni tum education awareness program central committee pen ke deng ji phonta ke deng ponji phana tum sik pon ek do la ke hadni lip havar borjan LP school po hadak sin tum education awareness program pi pini ladak Orange Karbi Student Union long Diffu Regional Committee long amai phu nele phansi ning wai ponlo la penan part in tum chun bang mate General Secretary ka hai besang ho phansi pining wai ponlo la sinir tum da dak nangji an arpu an che ni tum chok wet pensi pini ka do ka we man che bak ponlo la si ke bang jila la bang so song pen ke claim nang ya sai an bang ni tum Central Committee pen nang ke thana teng ni tum ka do ka we sai tam claim pon po an ka do Pini pai Gracia da por pai sirkeba por malompen Karbiang long adang pi Diffu rong sepi pen danglok West Karbiang long an porta bogajan la pen kapre hai ti kularanta ingkir pon thai sonsi thek pon long la sokang kir na kok atike kidam tang pre ni pai
sirkep arni Assam pen Meghalaya hoi long karbi pen chomang mong ka cheteng kheng du da jok inut kar ditang oriol tibung apan chomang atuma pran kar mudet po jok pen si pinialang le kar jom chomro mereng me adodum pa meji apan lapen kaduk abe kar beng long rara pen ningduk chipi dun rinti si pini hitian ta ingkir cek lopusi chirok tokora tumben herang ke kaumpe damut nang pachuli dun Pero bangke labang so kangkir ke phake ni tum kar bilo chalia song ben puta galilo kar biang long arat kadu vi pensi labang so ke kangkir dun lo labang so kangkir pon nangkok alam the bangke la sono je ele tum kiram tang tarik sirkep mate tumi dik labang so arni tapat along ele tum kaching hon timung sang ho alang li ele tum akhai nok bi pulo alang li apran dam nangkok lo ele tum achumang akhai tum pen asi ele tum halabang so amunit kaciwai nangkok mate timung asangho kaciwai nangkok lagai litum khai longri aphan alangli kachisong pena jok se alangli acham dam nangkok lo lasi alangli pini bangke alangli phan rong ke thonar ni lo lasi eletum karbiang long arat do an sutame alangli hemle nang palen e pustame elituma hem pena dukan pen pustame alangli phan isi ningdu kacipak langdun labangso aphansi elitum kaduk ovestame labangso kangkir bangke ning si thing si pen elitum karbiang long arat party dhorom song chipu pin pen labangso dim long bangke kangkir pon bangke dengpon to solangdo pini karbiara aphan mate aprangsi nang letum karbiang long birta kapacita kabang kula pen bangke tum phan churo ingtung pipon ma leputang te pini nang letum pen nang karjupon mate labang so karbiang long angkang pini pipo si hitikulat alom so phan mate pini arni sia phan kacuning ripen karbiang long angkang is lapen west karbiang long atok anuan setame pini ilitum karbi pu kacingri ilitum talabang so kacingri aja kong abang ke ilitum rat turpak rat aning ilitum labang ning isido nangpu labang so akan akemang mante pipo si pini labang so hitikulat kangkir pon labang solam the bangke lapu hello labang ke nili tum kadapi lapu kali ke bon uta kali ke bon labang ke pini akangkir bangke la hello haladak atumi dik alom ili tum hala Meghalaya border tapatalong ili tum akorte orivel timung alang liya bangke methang ahe marit methang longlei phelang kacirai kom jipura labang so karjap lapen labang so akacisong ajoine pini hala Meghalaya arada tum turpak pulis army tum jokjak turpak si alang lephan apran armudet alang lephan apran armudet apot si ilitum karbetum tai si kacingri ning duklo mata alang lephan pini labang so karbiang long angkang pi atok ano arada tum phan an ka chuning ri abang ke pini alang li bang ke kithi pangtar kali alang li ke mithang jungjung pende alang li pran ke damnang lapukali alang li ke hei kacima thatikang hei kachinghon lapen longri karbi longri phelang longli phelang bang khai phan pinang ne piun e pu labang so karjap thip pena jok si pini alang li bang ke apran damnang juilo Lakhain ko rapon nilip MSC constituency ke parlo koilamati hawar lang tukhan se rong long project lo ni phai cap arni long leke thok long leke orasai rat sai klambang pu jiraning tining ke mepen kacharap don niliba hawar long nong nam che thang klong rat sai klambang pu jiraning day hin ben ninia pharman lang tukhan se rong acheleng atowar ka no nai nai along langbung hana jo long leke thok long leke orasai klempen charap don lasu hu thot si lang tukhan se rong long presbyterian monduli compound or long leke thok long leke orasai ta klempen charap don athe non ke bang ji phai kunia chiklo ni phai troxy pen ni phai sirkep arni koilamati pastorate arlo bethel presbyterian monduli along central presbyterian risonim so my conference amai pi padoponji laso hud bangsuri please ose karbi anglong pen mai pi padoponji lasi laso hud mesen pen kidam kibang mesenji apan jirening tiening ke mepen jirab donlo rong asar Stefan Ronghang risonim so mai pen
Andrew Terang la pen rala tu mehin pen Ratsai Tan long pujin ni pan jar pujin si jasmet pet atu aphan ke pachidi lapen kachurukang tu mangalalo litum nili phawara long dinut aning kimi pik bang tu kai tes tabe rat akiduk kisung lo ki rap dun ki oi pina bang tum sar jiren ki alangli ning kimi pen pini ladak litum lang tu khan serong along ladak litum president church bethel monduli along jasmet pet non kibang ji November chiklo di khai troxy pen dak or Karbiang Long then West Karbiang Long pen Limasa district ke thom itum president siberane conference nitum dak pimanji asila dak ongdung ar muchitongji bang suri hini thom ar muchitongji lama suri tum ka chisi ka chedang penang ni pen chisi chedang bono setame kyun dia dim setame tum to bono la fila bang asap chiklam ke chok amasini tum sir jiran ki pan chunria teng pen ala ning kimi pen pini ladak ala lina ka chicha ka teng pen dak fila bang na ka chiklam pilo sedang li pan itum rong ahin pen la pen monduli hin masalang pan sri apa churu alam pililo Ang sar la lason hak non ke bang ilang konan ne ke claim ni kerap dam ji la pason cleaning dolang ma Mana sendiri je tu lah. La ledak la pu lang tu tidak tu lah la pen ke tu la pu. Yang sekarang ala pila derok lena nanti la pen ke dunia rami kierong. Dak la wal inyak inola mati. Alang tak pulai. Dikit nang lang dedak pul puli no kau tu lah. Tapi puluh ini tak. Jadi ke apa kalau sosial work claim ni kepada kita ni ada dua claim sekali. Kita itu ibu yang tidak Tang te pini ada babirta bangke kang tonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru